Inggih, Ratu Ida Dané para penonton sané tresna sihin titiang. Sadurung titiang jagi pacang ngaturang sesolahan wengi puniki, aksi dumun sembah pangastungkaran titiang. Om Swastiastu, Om Awighnam Astu. Atur pangaksaman titiang. Titiang saking sekaa gong Dongker Budaya Désa Adat Kekeran. Wengi puniki rauh tangkil malarapan pangastung Ida Betara Betari. Nika mawinan ageng yukti manah titiang jagi pacang ngaturang sesolahan wengi puniki. Inapwa gunang carita, inggih punika sané mamurda Pusaka Pinggih. Pusaka Pinggih. Pusaka Pinggih. Mungguing napi daging caritanyané, Ida dané para penonton aturang titiang nyaksiang malih abos. Duaning titiang tangkil kabanda antuk manah pamrih. Nénten rumaksa ring padéwékan tentang tambet. Ika mawinan ageng pinunas titiang ring Ida dané sané maraga pradnyan ring sajeroning drama gong. Mangda sida ngicén titiang pawara-wara, piteket-piteket lambakané wénten anggén titiang niki pangancan nglanturang sesolahan drama puniki. Inggih, Ida dané para penonton, wantah sapunika atur pangaksaman titiang. Dumugi titiang saking sekaa drama gong Dongker Budaya Désa Adat Kekeran, kalih Ida dané para penonton sinamian ngamangguhang karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om. Santi, Santi, Om. Kapinané. Ageté mula sing dadi ubar. Kéto masih. Sepeté sing dadi ban ngeledé. Kondén. Rasa. Aduh, apa makan basi? Sida ban bena ngelipekan Puri Surya Buanané. Sang Maharaja suba masih mati mampus. Waduh, lu masih selekan matan benané. Sawiréh okan idané to ané urip, to ning ranang i déwék sing nyidang pules kliputing setata batisé. Kéwala. Ané jani paling melah. Alisir. Tuh, ané mokano. I déwék jatuh sebutan. Aget sing adolen. Putran ida nu cenik mara matuuh anem bulan. Tuh, ané ngranang luung tengah. Elah, elah, dadi rasa ban. Manung, kénkén carané. Jani kelaksanin, ikon ayuné, pang sida ja. Putran idané nu urip. Kal Panung, paling disubané lantas bakat. Hitungan ditu di tengah alasé. Nggih, para penonton sareng sami. Siap, siap, nah. Ya, nasi. Cek, praguan, praguan. Praguan. Woi, siap. Cai. Semara caya, cai. Mirip Widi, neng. Wakis. Siap. Siap. Sing kawan Sailani. Buku denjani, cai né jani lakar bangka. Tutug reraman cai né kespoh. Ka neraka. Ban sinawang nah. Cai manyama jak tua. Ané gedé suba borok wakil. Siap. Paling melah jani untung jani. Wong sepi. Jaksa dua. Cemeng. Nggih, to tadah di déwané. Ibu sepi, paling luung jani kal paling. Aduh, aduh. Dados sasapunika panggih titiang Palungguh Cokor ini. Kantun alit Palungguh Cokor Déwa. Sampun ngamanggih kasengsaraan, Agung. Agung. Sakantun titiang dados pangabih Palungguh Cokor Déwa. Nénten prasida, nénten wénten anaké jagi mencanin Palungguh Cokor Déwa. Nggih. Agung cai. Sing madaya waké tekén pelaksanaan cainé buka kéné. Di monto-monto suécan Ida Anaké Agung tekéning cai. Iring cai engsap. Kadén cai dadi patih tatadan uli penjarahan. Dong diolas. Ida Anaké Agung ngemang cai panganggo. Sarwa ngrenyé pangangon cainé, waluyané cai cara jebak. Disubané kebah kampid cai dong kéné parilaksanan cainé. Waluyané cai cara cicing kajepit. Yén olas anak didulungan buka cai. Dong di suba keles. Kebalik cai ngukut. Sing madaya waké tekén pelaksanaan cainé buka kéto. Bu? Wénten yén wénten anaké manggihin Palungguh Cokor Déwa. Mangkin busanan Palungguh Cokor Déwa jagi. Sané mangkin, jagi iring titiang Palungguh Cokor Déwa ka Karang Kepatihan. Yén saget uning wénten anaké uning Palungguh Cokor Déwa kantun nyeneng sinah Palungguh Cokor Déwa jagi kepecahan. Nah, langsung ada anak ngikutin. Ayo, Mas, ayo, ayo, ayo. Né pegaya lo, sing tuyuh, sing makan betaluh. Kéwala prangkat masih gaé. Eh, Semara Jaya cai. Mirip-mirip cai suba ditu ngedut ka jalan nanang cia. Di neraka. Nah. Gas, cepat. Betara, paling luung jani silih pun masih ka jalan. Sedang rame. Kawan-kawan yang pasti, yang kawan yang gede, atau kalau tanya Bang Kijang ya. Ang mai-mai mémé. Nah, yén waktu yén takonang mémé, yén mula mémé dot, ada nak demen nepuk mémé, lagi kejaba bapak kakak. Dijaba kan liu. Yén mula mémé dot jegég, dot sadot. Dulurang ragané, dulurang ragané, lo mencari ke gaé wah. Berangkat dalam bunga ke mémé. Yén unduk jegég, tambah suba jegég. Nah, bijak tu duri, kaos setoton bijak. Né anak alit sing jaga lén. Wah, itu apa? Uli Surya Buana. Maka kena itu di tengah alas. Gantungan bahaya. Nah. Sawiréh Ida Dwagung Putra kantun idang. Kurin Ida suba karejek antuk Gusti Agung. Pan Agung, jani Agung Wasawati itu. Nah, keneh bena. Jani mémé yén ngeman anak alit mémé. Mungkin cara ngeman anak mémé perlu.